Jadi di mapa jangan ditumpuk, dibagi-bagi. Nah, sambil seorang hendak memakan makan tapi dibagi-bagi. Kena di masjid berapa, di pondok berapa, memberi sopir, memberi asisten, memberi ajudan, memberi khodam, memberi orang-orang tuh di tengah jalan sing banyakan tengah malam berjualan, borong dagangannya. Ada nama jual gulali tengah malam borong semuaan. Kada tamakan guru aja, belajar sesekali membeli walaupun Anda tidak perlu. Amalan orang wali itu bisa kayak itu pian. Membeli walaupun tidak perlu. Sidin manukari lantaran maras lawan orang nang berjualan, dan itu diamalkan oleh Al-Arif Billah Al-Habib Hussein Brani Probolinggo, Brani Kulon Probolinggo, Habib Hussein Al-Hamid, itu Al-Hamid marganya, sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Itu hallnya biasanya bulan Safar. Beliau tuh orangnya berhati bersih, begawi kada tapi tak lihat, tapi wani saban subuh turun ke pasar. Bila pasar sayur hendak tutup, hanya sidin turun. Menghabiskan barang dagangan bubuhan pedagang sayur. Sapasaran diborong sidin, sapasaran borong sidin. Padahal sidin orangnya kada tapi kelihatan begawi, wani memborong barataan. Singkat cerita, siapapun yang berdagang di wilayah Parak Sidin kada pernah kada habis karena diborong oleh sidin sayurnya barataan. Amalan orang wali, padahal sidin parlo lah sayur nih toh. Kada perlu, tapi sidin bagi-bagi kena ke orang. Ibah diborong sidin, sedekahkan sidin ke orang. Itu amalan sidin, Habib Hussein Brani. Pian ziarah aja ke Brani Kulon situ, pian dapati makom karomat yang masya Allah. Orangnya lagi hidup kayak itu di antara amalan sidin. Nah, membeli walaupun tidak perlu. Nah, itu sidin amalannya. Coba pian esok turun juga ke pasar sayur jam 9 atau jam 10. Cek di situ namanya dagangan kada habis, borong habisakan. Apalagi ampun nini nantuha, borong himong sidin. Itu pedagang-pedagang kecil itu hujungannya gin kecil juga. Pian memborong himongnya luar biasa orang. Pas hati orang himong nih tuh nah, himong hatinya doakannya pian dan Allah Taala kabul benar. Mudahan jia ikam tambah sugih, mati husnul khatimah, kaina panjang umur, sehat afiat. Maka orang susah tuh bila didoakan pian panjang, bila dihimungi panjang doanya. Kan sampai ada nata palatik aja mudahan bini bertambah pulang aja. Maka lawan bini ke pasar berangot bini dihiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil ansar litadhkiri isra'i wa mi'raji sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa dhikral hawliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani min ahli al-abrar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وجميع من اتبعه بإحسان إلى دار القرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi SAW, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Yunus dan guru-guru yang lain, tutuha-tutuha masyarakat yang ulun hormati, tokoh-tokoh, para pejabat pemerintah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita wakil wali kota Banjarmasin yang sudah tidak asing lagi bagi ulun pribadi karena beliau lawas hidup di Tabalong, lawas berdiam di Tanjung. Terakhir mungkin beliau tugas sebagai kepala PO ya Pak ya. Terakhir beliau sebagai kepala PO di Dinas PO Kabupaten Tabalong. Dan terakhir benar batamuan lawan ulun pas kuliah subuh Ramadan pembukaan di Sungai Rukam Kalua. Sidin membukanya itu terakhir batamuan, hanya ini tetamu pulang.
Nah, berapa tahun kayak itu sudah? Berapa tahun Pak Adam itu? 9 tahun. 9 tahun tak pernah berjumpa, baru kali ini berjumpa. Masya Allah, Masjid Al-Ansar jadi wasilah pertemuan ulun dengan Pak Arifin. Masya Allah, Alhamdulillah. Yang ulun hormati segenap takmir Masjid Al-Ansar beserta seluruh para panitia dan relawan acara malam hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang kita dari tempat ini dan tidak selesai daripada menyaksikan acara ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah kumpulkan kita untuk mengingat sejarah yang mulia yang berkaitan dengan insan yang paling mulia, sejarah Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad Al-Mustafa. Sekaligus kita mengingat akan haul seorang wali yang sangat masyhur, namanya dikenal tidak hanya di penjuru Kalimantan dan Indonesia, bahkan namanya dikenal sampai ke mancanegara. Al-Arif Billah Al-Alimul Allamah Syekhul Masyayikh fi zamanih, Abu Muhammad Amin Badali Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan sekali lagi malam hari ini kita mengadakan acara ini jadi wasilah kita dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta ini menjadi wasilah kita masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Napa bunyi mic nah? Cek. Maka berubah. Ayo panitia bujure. Cek. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, malam hari ini memang kita sudah berada di malam yang ketiga dari bulan Sya'ban, sesuai dengan keputusan dari tim hisab dan ru'yat bahwa malam Rabu hanya tanggal 1 Sya'ban. Jadi malam ini malam 3 Sya'ban. Sudah keluar kita daripada bulan Rajab, akan tetapi kita tetap memperingati peringatan Isra Mi'raj tersebut. Kada masalah Pak, kada ada masalahnya lo kopang tak keluar pada bulan Rajab udah boleh lagi aruhan siapa manangat saya hendak saban malam aruhan akur ya lah nyaman begantung panci saban malam, nasi bungkus saja dimakani saban malam, itu barokah itu ngarannya. Nang rancak sarwan barokah juga, nanti undang-undang nih barokah aja juga berataan dapat barokah semuaan kayak itu nah. Ya barokah, intinya barokah lah itu, barokah macam-macam kayak itu nah. Sampai ada juga nang artinya nang nang apa ngarannya, istilahnya tuh model kayak meipek-ipek lah ke kita kayak itu nah. Anu jar sabulanan derajat aja banyak benar dapat berkahnya nih jar. Inggih alhamdulillah. Banyak barokahnya, banyak benar pian alhamdulillah. Banyak benar kayak itu. Tapi ngarannya orang jadi tuan guru. Ngarannya orang jadi tuan guru leh. Ya kakak itu tuh pang dah. Jadi diepek oleh dang sanak neh. Umalah jasa bulanan bulan Rajab aja kancang benar kantong jar. Aku mah dagi jakatnya aja jar. Jakat itu jaulan paling bagus bulan Ramadan kena. Nah hadangi Ramadan aja jakatnya. Kada orang jadi tuan guru tuh sudah dilajari Jepang. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai apa? Tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kita didirikan atas 3. La nas'al wala narud wala naddakhir. Ini pondasinya. 1, jadi tuan guru jangan nas'al, jangan meminta-minta. Termasuk dalam meminta-minta batarib. Itu minta ngarannya. Hakon lah guru ceramah wadah kami wani piro. Ulun guru wae biasanya ceramah nih bilanya sejam buhannya ajar 30 juta bayarannya. Itu ngarannya nas'al, minta. Kada boleh gitu. Apalagi kita ini produk lokal, kita ini produk ulama-ulama Banjar, produk ulama yang sanatnya nyambung ke guru-guru yang ada di Banjar. Maka semuanya melarang anak muridnya untuk memasang tarif.
Nah makanya dusta benar tuh. Men ada di medsos dengar guru Yanur betarif bahapal Mahabarakat 50 juta aja sekali ceramah. Dusta benar. Larang pada gaji wali kota 50 juta aja sekali ceramah dede berembang pian monja kali 50 juta sekali ceramah apa hakun 2-3 kali ceramah sehari bubungulan malah pahi awak sekali gen ceramah halat sehari kadusah ceramah mengitek isoknya pulang ceramah dua kali aja ceramah 100 juta dan apa habaran setahun berapa duitnya nangin to nah itu kadeden tuh dusta wara sampai diikiti buhannya jumlahnya 20 juta aja pulang wahini aja kan ada aja tuh fitnahnya nang kayak itu terakhir tadi 5 juta aja inya ngarannya orang banyak parlo aja maras jo inyawan orang aja jadi 5 juta aja jar ujar pian hendak tahu berapa orang memberi takoni panitianya eta panitia berapa manyangwi guru kan kayak itu kami aja panitia 5 juta pang manyangwi nah dusta lah hajar tabelujur bener sama tujuh bener maulah fitnah macam-macam pian maklum aja pang manusia wah ini nya kebanyakan pandir muntung kada bepandir tapi jariji keriting mengetik di media sosial itu makanya stop penyebaran berita hoax biasakan baca teliti jangan langsung menghakimi karena Anda bisa melanggar pasal penyebaran berita hoax dan ujaran kebencian penjara menunggu Anda hati-hati itu jangan sembarangan untung pian tuan gurunya kada maaduakan ke polisi baja ka tuan guru maaduakan habisam. Nah toh. Jadi pondasi pertama asal pian tahu dulu la nas'al orang jadi guru tuh kada boleh minta baik meminta bayaran ataupun hendak meminta undang ini boleh buhannya aja aku pang diundang aja jangan nalain nanging itu aja dan diundang aku pulang jangan kemurahan. Nah la nas'al jangan minta. Nang kedua rumusnya wala narud jangan menolak. Mun orang memberi sambut apa susahnya orang memberi ikhlas kada ikhlas sambut buat ranai apa susah kita kada meminta tapi orang memberi nah itu ngarannya orang paham nyalah lete kuitan guru sakumpul bahari paham kada sidin wan paguruan anak mengaji abah guru imbah maghrib mengaji ke rumah guru Hasan Pasayangan saban tuntung bajamaah maghrib ke rumah guru Hasan Pasayangan pasti Haji Abdul Ghani menyangui sabotol minyak gas tujuannya apa meringankan beban si guru namalajari anak seorang ini ngarannya orang paham ini ngarannya orang nama hargai kebaikan orang lain hal jazaul ihsani illal ihsan kada ada balasan kebaikan kecuali baik juga orang melajari anak seorang meringankan dengan membantu pakai sebotol minyak gas karena bahari listrik dada nah coba nantuha-tuha bahari mengaji latat hidung apa menang lampu duduk dihadapi paling harat lampu strongking paling nyarak amun sudah lampu duduk nambah sumbung itu tahu maka tahu latat tuh bang hidung mengajinya aja behija bahija orang bahari mengaji bahija alif di atas barisnya ain mati waw badapan barisnya o dal badapan barisnya du kayak itu orang bahari tahu nih nang tuha nang suahma alami ya nang era kami ini kada ada lagi nang kayak itu era kami sudah ta sudah pakai ikro orang bahari ada na alipan wah ini kada tak pakai lagi wah ini tilawati pulang narame metode tilawati itu masya Allah benar kakanakan langsung bisa mengaji kayak belagu kayak itu ban bin bun kayak apakah lagunya jadi kanakan kita biasa belagunya nyaman mengaji tartil mun bahari ngaji ikra ya ta kakak itu itu gin banyak nyanyok bahari bila mau kada diulang-ulang kada tapi mau paham. Lalu orang bahari itu bila mengaji rancak disuruh menyelamat, bila naik kena ikra menyelamat gumbili lancar supaya lancar, kena menyelamat walateh supaya lanteh, kena bila batamat menyelamat lakatan supaya berikit, kan gitu orang bahari tapaolnya tuh orang bahari itu.
Dah, kembali ke pembahasan. Wala narud, jangan menolak. Nang terakhir, wala naddakhir, jangan menumpuk. Minta jangan, menolak barian orang jangan. Mun seorang rancak dibari, jangan ditumpuk. Kaina bila seorang menumpuk, hati bapak nyakit, tambah cinta lawan dunia. Jadi di bapak jangan ditumpuk, dibagi-bagi. Nah, sambil seorang hendak memakan, makan hak. Tapi dibagi-bagi, kena di masjid berapa, di pondok berapa, memberi sopir, memberi asisten, memberi ajudan, memberi khoddam, memberi orang-orang tuh di tengah jalan sing banyakan tengah malam berjualan, borong dagangannya. Ada nama jual gulali tengah malam borong semuaan. Kada tamakan guru aja, belajar sesekali membeli walaupun Anda tidak perlu. Amalan orang wali itu bisa kayak itu pian. Membeli walaupun tidak perlu. Sidin manukari lantaran maras lawan orang nang berjualan, dan itu diamalkan oleh Al-Arif Billah Al-Habib Hussein Brani Probolinggo, Brani Kulon Probolinggo, Habib Hussein Al-Hamid, itu Al-Hamid marganya, sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Itu haulnya biasanya bulan Safar. Beliau tuh orangnya berhati bersih, begawi kada tapi tak lihat, tapi wani saban subuh turun ke pasar. Bila pasar sayur hendak tutup, hanya sidin turun. Apa? Menghabiskan barang dagangan bubuhan pedagang sayur. Sapasaran diborong sidin, sapasaran burung sidin. Padahal sidin orangnya kada tapi kelihatan begawi, wani memborong barataan. Singkat cerita, siapapun yang berdagang di wilayah Parak Sidin kada pernah kada habis karena diborong oleh sidin sayurnya barataan. Amalan orang wali, padahal sidin parlo lah sayur nih toh. Kada perlu, tapi sidin bagi-bagi kena ke orang. Ibah diborong sidin, sedekahkan sidin ke orang. Itu amalan sidin, Habib Hussein Brani. Pian ziarah aja ke Brani Kulon situ, pian dapati makom karomat yang masya Allah. Orangnya lagi hidup kayak itu di antara amalan sidin. Nah, membeli walaupun tidak perlu. Nah, itu sidin amalannya. Coba pian esok turun juga ke pasar sayur jam 9 atau jam 10. Cek di situ namanya dagangan kada habis, borong habisakan. Apalagi ampun nini nantuha, borong himong sidin. Kayak itu pedagang-pedagang kecil itu hujungannya gin kecil juga. Pian memborong himongnya luar biasa orang. Pas hati orang himong itu nah, himong hatinya doakannya pian dan Allah Taala kabul benar. Mudahan ji aja ikam tambah sugih, mati husnul khatimah, kaina panjang umur, sehat afiat. Maka orang susah tuh bila didoakan pian panjang, bila dihimungi panjang doanya. Kan sampai ada nata palatik aja mudahan bini bertambah pulang jar. Maka lawan bini ke pasar berangot bini dihiga. Ya lebih niat nih paling anti deh bila tadengar urusan bebini paling anti dehnya. Ya lah, Bo. Ya, Bo, akor aja kah mau kami kawin lagi. Bo, akor kamu kami kawin lagi. Hah, ada. Amun lalakian nih nyata ya akor. Takon aja akor kada kita nih kawin. Bo, lakian akor boy. Lihat ini laki siapa yang paling nyaring bu ucap akor tadi. Ibu-ibu akor lah mau kami kawin lagi. Ada lah. Ya paling anti dah urusan kayak itu tuh. Ndah aja kah akon berpikir boy dunia ini parak di kiamat, apalagi di pala-palarakan. Engkada wah ini weh, apalagi menggawi. Tampulo hidup di sini nah hendak menghimungi laki itu. Oh, Bo, dibuka boy hati itu. Hati dibuka, pikiran ditanangakan. Jangan ego tuh dibuang jauh-jauh. Pahami keadaan laki itu himong mau dibiniakan. Bo, setuju aja nggak Bo? Ibu-ibu di luar setuju? Dadahnya ke kamera dada aja. Ya Allah, kata kawai dasar orang pangarasan kayak itu tuh Bang. Sudah rancak dulun memadahi julun, coba bayangkan pian tuh di rumah laki pian babini 4. Seikong bemasak, seikong betatapas, seikong menyapui rumah, seikong malap lantai. Sekali hadap tuntong gawian. Tidak maukah ibu-ibu diringankan bebannya di dalam rumah?
Tidak mau kah Bo diringankan beban dalam rumah? Ayah apa? Inya hakun barat sorangan asal laki jangan bebini. Han kayak itu bibinian nek. Nasib. Buan pian tuh buai sebenarnya mementingkan ego. Pian itu mementingkan ego pian sorangan. Pian tidak memahami bagaimana keadaan hati kami. Kami ini bisi beban buai. Pian kan paham-paham lawan kami. Dikira kami ini nyaman terus lah hidup di luar sana. Banyak beban tahu kan, jadi kami perlu refreshing, perlu hiburan kayak itu. Nah, nang paling bisa menghibur kami itu ya pasangan nang halal. Itu. Mah aja nyambini, aku ini pun gak ada cukup kami hibur pian. Ada sesuatu yang mungkin pian tidak bisa, hanya bisa dilakukan oleh orang lain. Jadi sebenarnya keberadaan bini pertama dan bini kedua itu saling melengkapi, saling sempurna menyempurnakan. Kekurangan bini kedua disempurnakan bini pertama, kekurangan bini pertama disempurnakan bini kedua, saling menyempurnakan. Toh kenapa kalian tidak mau? Apa ajar? Apa ajar namanya hotel tadi jar? Ha? Karena tapi jelas nah. Kenapa, Bo? Oh, nyaman di lakiannya, sakit di biniannya. Oh, sakit itu Bu lantaran disebabkan tidak terbiasa. Memang awal-awal itu harus terpaksa, tapi lama-lama dijalani akhirnya jadi terbiasa. Insya Allah kalau ibu mau menjalani, ibu akan terbiasa dengan suasana itu. Ayolah Bu, ayo kita mencoba sama-sama. Ya Allah, akor nggak Bo? Menyaring katanya. Ya Allah ya Rabbi ya. Ulun boleh lebih pada sebulan dah mensosialisasikan poligami ini kemana-mana. Di mana-mana ulun sampaikan, terutama kepada ibu-ibu ulun sampaikan. Kenapa ulun sampaikan? Ulun kada mau masyarakat ini buta masalah poligami. Dan survei yang telah ulun temukan di berbanyak tempat, pada banyak tempat ulun menemukan setiap ada orang berpoligami pasti dicaci maki di kampung. Ulun kada hendak muntung kita nih calungap mencaci maki orang menggawin nang halal. Tuh nama pacaran satu yok, nang selingkuh sing banyak kan? Kenapa nang orang babini dua nah halal ditumburkan? Kada sucing lalu mainnya. Pokoknya buai ulun paling kada terima bila ada orang babini dua disambati. Jadi ulun tampil seperti ini untuk memerangi hal demikian. Karena yang lain menyuarakan ini kada tapi hakun. Jadi tampulu ulun sudah hakun bersuara nangka ini tarusakan lagi. Kada hari ini sadar binian, kalau kok ada setahun 2 tahun kemudian nang sadar akhirnya mau membiniakan lakinya. Mudahan. Dan ulun berharap lakian nang di sini nah berataan bininya 4. Ulun berharap karena ibu-ibu teh kada tahan lagi berduduk berdiri teh. Kada tahan lagi nya berduduk. Kada nyaman nah kulang gisar berdirinya. Ada kau marit bila urusan nang kayak ini nek. Kau marit dia langsung cuma berdiri gitu. Bo. Ingati pula hadis Nabi. Nah, ulun rancak bener mau ulangin ini dana. Mendekati kiamat yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit. Jumlah binian 50, lakian 1. Itu perbandingannya. Ulun kira-kira wayah ini 25 banding 1. Sudah banyak binian pada lakian. Otomatis menurut akal lakiannya kada cukup bagi. Kada cukup bagian karena kebanyakan binian. Oleh karenanya ulun menghimbau kepada ibu. Ulun menghimbau kepada bibinian, janganlah jadi bibini itu hendak menang sorangan. Jangan pian bahagia sendirian, bagi kebahagiaan pian kepada teman-teman pian. Jangan bahagia sendiri Bu, karena mereka-mereka yang banyak itu mungkin ada nang kada tapakai.
maka inya kada kawa bahagia. Maka justru itu kami mengajak ibu bekerja sama untuk menciptakan kebahagiaan bersama. Ibu setuju? Siap berbagi, Bu? La ilaha illallah. Aduh, hai Allah, kuatnya pendirian bubuhan pian nih. Apa garang Bo nama ulah pian tuh paling kada hakon laki pian kawin? Apanya? Hadang. Ujar Sidin menjawab nih, mewakili suara bibinian. Nabi itu kawin karena wahyu. Bujur, la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. La yantiku wa la yaqulu wa la yaf'alu in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bapandir, kada bagagawi, melainkan bimbingan wahyu. Bujur, itu Nabi. Tapi jersidin mun lalakian kawin pasti karena nafsu. Bo, mun kawin kada karena nafsu, kayak apa anda caget? Justru di antara orang kawin tuh syaratnya ya memang ada tarikan ini, keinginan. Karena manusia ini memang punya nafsu, cuma nafsunya diarahkan ke yang halal. Nafsu kepada yang halal jadinya berpahala, Bu. Salah pian gitu. Itu alasan pian tidak bisa diterima itu. Karena tidak masuk standarisasi kami. Lalakian nih Bu, nafsunya kada sama. Ada orangnya napina tinggi nafsunya, ada napina sadang, ada nanta rendah. Mun bisi nafsu lalakian tuh rendah betuhuk bini menggawil, ya kada heran-heran. Itu lakian nafsu rendah. Tapi kalau lakian nafsu tinggi, jangankan pian apa-apa, dikit aja udah error otaknya. Nah justru menanggulangi nang tinggi nafsu ini, Allah Ta'ala tuh paham keadaan lalakian, makanya diberi jatah sampai 4, tapi syaratnya adil. Kan kayak itu, bila kawa adil silahkan lebih pada 1. Mun kada kawa adil cukup 1 aja. Akor lah Bo, mun 1 aja. Hon, bila 1 akor. Jadi mun pian madahakan karena nafsu, ujar. Memang harus karena nafsu, tapi nafsunya ditujukan ke yang halal. Jadinya berpahala Bu. Jakannya bezina, nah itu dosa, tapi ini kan halal. Itu kada masuk alasan itu. Pian cari alasan lain. Ya Bapak, ada lagi alasan? Ada lagi lah. Kenapa? Apanya aja? Apanya aja? Beluman apa? Beluman apanya? Apanya nam belum? Belum siap. Justru belum siap ini harus dipersiapkan dari sekarang. Kapan lagi pian siapnya kalau tidak dari sekarang? Itu makanya ayo kita belajar sama-sama menciptakan kebahagiaan bersama, menyeimbangkan alam ini. Kayak itu, nah, karena alam kebanyakan binian, jadi otomatis lah sudah kada cukup bagi. Nah makanya ulun berharap kayak itu setiap laki-laki ini punya pasangan 4 kayak itu. Udah, tuh kada ada kisah Isra Mi'rajnya belum? Layak kisah babini 2 aja kebian. Ya Bapak, sudah ada terbuka hati? Kada ada. Akur aja kah ngawin akan abahnya? Sudah. Pian kada hakon ka lato-lato itu tabagi. Lato-lato abahnya tuh kada hakon tabagi. Oh. Ya sudah dah. Enggih kada apa, pian kada hendak tuh kada ulun kada maksa kada. Ya sudah dah. Kita kembali ke pembahasan. Ada lalu kisah Isra Mi'rajnya ada belum? Berapa menit di ceramah para 1/2 jam. Warang ngintung-ngintu wae dan hikmahnya nanti ambil ngene. Makanya wajar aja Bang diprotes orang, dia lalu jadi isi ceramahnya aja. Ayo inya kada bisa nyimpulkan jadi kada ada. Coba jaga pintar nyimpulkan dapat ambil 6 baik tinggal 6 buruk. Kayak itu orang. Dah, kita masuk ke pembahasan Isra Mi'raj. Al Habib Umar bin Hafiz
menyebut dalam maulid beliau yang berjudul Asy-Syarabut Thahur. Habib Omar itu bisi maulid ada dua. Satu maulid yang dibaca oleh rombongan tadi itu namanya maulid Ad-Dhiyaul Lami'. Maulid Habib Omar, karangan Habib Omar yang sangat terkenal, Dhiyaul Lami', dan ini di Indonesia penyebarannya sangat pesat dan cepat. Bil khusus yang dibawa alumni Darul Mustafa, beliau itu biasanya maulidnya pakai maulid Dhiyaul Lami'. Jadi maulidnya itu tadi maulid karangan Habib Omar. Habib Omar ada punya maulid yang satunya namanya Syarabut Thahur. Rawinya cuma 4 buting tapi mencakup seluruh isi kehidupan Nabi Muhammad SAW. Termasuk di dalamnya, di dalam rawi yang terakhir, Habib Omar menceritakan bagaimana Isra Mi'raj Nabi. Beliau memulai cerita Isra Mi'raj ketika matat Khadijatu ba'da 10 wa Abu Talibin wajaha ba'da dhaini syada'ida asra bihil maula ilal aqsa ala fawqas samawati urujan mufrada jawaza sidrata muntaha wa habahu rabbul arsy tamjidan wa izzan auhada. Kata Habib Omar, pada tahun ke-10 setelah beliau jadi nabi, matat Khadijatu ba'da 10, sesudah 10 tahun jadi nabi wafat Siti Khadijah, wa Abu Talibin, dan Abu Talib pun wafat juga. Yang mana ini menjadi penyebab tahun itu dikenal Amul Huzun, tahun duka cita. Saat dimana Nabi diuji oleh Allah, 2 orang yang paling berperan dalam melindungi dakwah Nabi diambil rohnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidah Khadijah dan Paman Sidin Abu Talib. 2 ini penyandang dakwah yang luar biasa. Satu, Sayyidah Khadijah sebagai seorang wanita yang salehah, yang kaya raya, yang siap menghabiskan hartanya untuk dakwah Nabi Muhammad SAW. Rela beliau mengeluarkan habis-habisan hartanya, asal dakwah Nabi itu kada padam. Itu perjuangan Sayyidah Khadijah. Pas tahun ke-10 kenabian wafat, ini beliau yang menyandang dana wafat. Kada lawas setelah Sayyidah Khadijah meninggal, wafat lagi sosok pelindung Nabi Muhammad. Siapa yang melindungi Nabi Muhammad? Mamarina Sidin Abu Talib. Abu Talib itu dangsanak oleh Abah Sidin. Abu Talib ini orangnya jagau, berpengaruh di tengah-tengah kafir Quraisy. Maka siapa haja nang hendak ma'aur Nabi kita, Abu Talib angkat bicara. Siapa wani ma'anui anak-anakanku, langkahi mayatku. Jadi pelindung sejati. Meninggal tahun itu juga. Maka Nabi ini dalam dakwah, ya Allah. Maka ketika nang berdua itu hidup haja, musuh sudah macam-macam. Pas berdua itu meninggal dunia, wah musuh bebas pian. Hendak macam-macami Nabi kita Muhammad SAW. Inilah risiko orang dakwah. Orang dakwah itu memang kayak itu. Berat. Jangan pian kira dakwah itu semudah membalik telapak tangan. Jangan pian kira. Memang dakwah orang Wayahini beda dengan dakwah orang Bahari. Orang Bahari itu dakwahnya mereka masuk bukan mendakwahi kaum muslimin yang sudah Islam, bukan. Mereka kebanyakannya mengislamkan mereka yang belum Islam. Itu zaman Wali Songo dakwahnya kayak itu. Masuk ke satu tempat, ada orang menyembah berhala, dimasuki bubuhan sidin. Kayaknya orang ini menyembah berhala, kayak apa caranya mau ulah buhannya mau masuk Islam. Macam-macam lalu orang Bahari itu karamat rancak kelihatan. Nah kayak Sunan Kalijaga, Bayi Sidin berdakwah di seputaran situ, masyarakatnya banyak yang menyembah berhala. Habis itu masyarakatnya banyak nang pamalar, banyak nang jadi penipu. Beliau ketika melihat masyarakat miskin tertindas, Sunan Kalijaga memintakan baras lawan juragan baras. Bos, minta pang baras gasana miskin itu nah. Kada gasan ku kada, gasana miskin nginto. Kadada, kami kada ada bisi baras. Ini pasir aja sagudangan nenek. Karena bos tadi menyambat pasir, sagudangan dirubah Allah jadi pasir.
nangis bus beres jadi pasir napa habaran kada kawa larang lagi jual pasir wan beres kira larang beres pada pasir itu satrak berapa ada harganya mun beres satrak berapa duitnya kada gegempangan nangis bus beres kenapa aja bingung maka beres kuni jadi pasir ujar Sunan Kalijaga pian kalau tadi menyambat pasir segudangan kalaunya pian jar bisa merubah jadi beres kembali ambil berapa pian hendak janjilah Sunan Kalijaga jangan ingkar lah belanya ingkar jadi pasir pulang siap dapat sidin tok berubah jadi beres sakahandak sidin membagi-bagi ke fakir miskin katampayan karamat sidin nang kayak itu banyak orang nama ompati sidin itu bahari kayak itu zaman sunan nang lain kayak Sunan Bonang itu bila sidin menunjuk buah apa nang ulah orang nang gula habang aja tak hanau buah hanau tuh bila ditunjuk sidin berubah jadi amas kan kayak itu sidin karomat tuh kelihatan beritaan maka orang bahari banyak yang masuk Islam berkat melihat karomat itu dakwah mereka dulu sampai zaman Sunan Kalijaga dakwahnya tuh melebur kepada masyarakat supaya masyarakat mudah menerima Islam melebur beliau akhirnya beliau pun mengikuti cara berpakaian pribumi wali-wali nang lain Sunan Bonang, Sunan Muria, Sunan Ampel, Sunan Kudus itu pakaiannya semuaan pakaian ulama yang kita kenal bagamis, baimamah ini kan pakaian ulama pakaian ulama bila orang memakai itu pasti disambat ulama kayak itu nah apalagi di Banjar nih dasar tradisi benar sudah bila wani bebulang tuh berarti orang alim kayak itu jadi mung kita kadang alim berpikir-pikir hendak menang malililit nih berpikir-pikir ulun nih bilanya kada bebulang asa ada nang kurang di kepala karena mahir kepala belilit jadi lilit sudah kayak itu karena ya memang kayak ini sudah kayak itu nah tapi ada sebagian guru kita nang kada mau bebulang kenapa sidin kada mau bebulang karena sidin tak mimpi Rasulullah menghadapi anak murid pakai kopiah maka sidin pun mengajar bakupiah wara kada mau bebulang masing-masing guru tuh kada mau sama guru seikong nang kayak ini ciri khasnya dan seikong kayak ini ciri khasnya nang seikong kayak ini ciri khasnya masing-masing membawa pribadinya dan itu jadi ciri khas tersendiri khazanah keagamaan kita kada mesti pang kita ukur harus kayak ini pakaian kada kayak itu tuh masing-masing babnya lah Sunan Kalijaga berpakaian sama pribumi pakai blangkon pakai baju koko besarung batapeh baju koko pakai blangkon supaya napa sidin kayak itu nyaman melebur kepada masyarakat ibarat masyarakat hendak beparak kada aasaan karena sama aja pakaian lalu sidin pun pintar dalam dakwah menarik itu akhirnya disediakan karena masyarakat ketujuh bawayang sidin ahli main wayang orang bahari bila masuk wayang bayarannya berapa keping emas berapa keping duit bayarannya sidin kada gratis bayarannya cuma mengucap 2 kali mosodo bahasa Jawanya 2 kalimat syahadat bila mau bersyahadat gratis masuk biar hendak sampai subuh nunggu wayang itu bahari itu dakwah orang dulu tapi beda dengan dakwah ulama-ulama wayah ini banyak mendakwahi yang sudah Islam dan ini sedikit taringan sedikit tapi wayah ini yang paling berat dakwah di media sosial itu yang paling berat kalau ulama kada terjun ke media sosial maka media sosial akan dikuasai oleh mereka-mereka yang ilmunya tidak sesuai dengan ajaran salafus saleh sehingga kita ini perang media ini mereka punya channel kita harus punya channel itu jadi tujuan kita tampil ke media sosial bukan untuk cari kemasyhuran, bukan hendak terkenal, bukan hendak disanjung-sanjung orang, tapi niat kita ingin mengimbangi mereka-mereka yang tidak sepaham dengan kita. Kayak itu nah makanya kita tuh tujuannya seperti itu, bukan di media sosial hendak bacakot papadaan. Itu kada rame. Kita ini sudah sama pada ketujuh maulid, sama pada ketujuh zikir, sama pada ketujuh salawat. Jangan baca cakutan sama pada kita. Nang musuh kita tuh banyak. Ada orang yang sengaja mengejek agama Islam.
Ada orang yang bahkan macam-macam lihat di komenan-komenan tuh rajin. Kadang-kadang rahatan siaran live streaming kayak ini ada nama ngomen, selamat memperingati hari mimpi sedunia. Isra Mi'raj dipadahannya mimpi, selamat memperingati hari mimpi sedunia. Han purun aja mau ucapi di medsos. Kan kayak itu tuh. Makanya pian, ayo pian nang hendak tampil di medsos, membantu dakwah Nabi, bujur-bujurlah sebarkan manfaat. Cari video-video yang manfaat, jangan cari video yang sifatnya kontroversi. Itu menambah mauk itu. Menambah mauk. Nah makanya hati-hati benar. Jangan sampai waktu kita ini terbuang sia-sia. Hanya dihabiskan untuk adu domba. Hanya dihabiskan untuk melayani nang kadarami kayak itu. Coba kita bujur-bujur dakwah kayak itulah. Nah, dah kembali ke pembahasan dulu. Jadi saat dimana Nabi berat menyampaikan dakwah dapat dukungan dari dua orang ini, tanya nyaman juga Nabi kita. Pas berdua ini hilang, ibarat benar sandangan Rasulullah. Sebagaimana ini pun terjadi. Dulu Abah Guru Sekumpul pernah baca ceramah. Dalam ceramah Sidin mengesahkan bagaimana perjuangan Sidin dalam dakwah ketika paman Sidin masih hidup dan Guru Ibad masih hidup. Guru Seman Mulia masih ada, tanyaman Abah Guru. Guru Badarudin masih ada, tanyaman Sidin. Kenapa? Mereka ini menjadi pelindung, menjadi tameng bagi Abah Guru. Bila ada napi nawani macam-macam, Guru Saman turun. Guru Saman tahu kalau pian Guru Saman bila sekali Sidin mencileng mata, ada nawaninya lagi bokotek. Siapakah? Tuan Guru kah? Bila Guru Saman mencileng, diam aja Guru Saman, diam tuh bang beritaan. Haibahnya nang kayak singa. Masih hidup Guru Saman, nyaman Abah Guru. Kada tapi ada nang mahantami itu kada tapi ada. Guru Ibad masih hidup, nyaman Sidin aku. Bila ada jana pina macam-macam, karena Guru Ibad ahli dalam hal umum, pemerintahan khususnya. Guru Ibad ahli benar. Bila ada napina macam-macam, Guru Ibad menuruninya. Pas berdua nih hilang, sudah kada ada lagi. Guru Saman meninggal, Guru Ibad meninggal, barat tam sandangan Sidin. Akhirnya yang dihantam tuh kiri kanan muka belakang atas bawah orang menghantam. Macam-macam hantamannya, mulai dari caci maki sampai difitnah sampai disambati macam-macam lah. Itu kanyang dah dimakan Sidin kayak itu. Sampai nang pernah dicemarkan nama baik Sidin, dituduh bajualan napa-napa tuh. Masuk koran. Dituduh nang kayak itu sampai polisi menawarkan proses kabah. Kada aja Sidin. Inyagin hendak makan juga. Kan akhlak orang wali, bujur-bujur mengamalkan ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik lawan orang yang berbuat jahat. Nyata-nyata tuh orang tuh mencemarkan nama baik seorang. Polisi sudah menawarkan karena ini melanggar pasal di kepolisian, tapi guru tetap ya'fu anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Rasulullah memaafkan bila orang tak salah lawan pribadi Sidin. Guru kayak itu juga memaafkan orang lain yang mencaci maki diri beliau. Sidin kada menganggap itu fitnah, kada diherani Sidin. Nah kita sebagai pecinta beliau, apa yang kita turuti dari beliau? Sejauh ini kita mencintai Abah Guru, apa yang sudah kita turuti dari kelakuan Sidin? Apa bisa kita berbuat baik kepada musuh? Ayo jawab masing-masing. Bisa lah kita berbuat baik kepada musuh. Apalagi binian nih, pendendam benar bian. Binian bisa sifat pendendamnya kuat, apalagi urusan cinta. Binian tuh kada main-main. Sampai hendak mati berwasiat lawan anak, nak jar. Bila mama mati, lanjutkan permusuhan mama dengan umahnya Adul. Entah maaf menyadul lah ini daripada contoh aja bang. Kenapa ma ujarnya anak, maka dilanjutkan permusuhan dengan umahnya Adul. Umahnya Adul itulah bibinian nama ambil Abah Ikam. Permusuhannya urusan cinta tuh sampai ke mati kada berilaan. Jangan kayak itu buai. Sudahlah, mun laki itu babini pulang, relakan aja. Kalau sampian ribet, pian disayanginya, bini lain disayanginya juga, apa susah? Ayo belajar dari sekarang bu ibu menata hati supaya bisa ringan menerima itu. Setuju ibu-ibu? Tatap baik kada. Ya Allah, ya Rabbi ibu-ibu. Nah memang kayak itulah orang dakwah, berat pian. Ketika nang melindungi ini ada bah nyaman aja pian. Mau kayak ulun nih masih nyaman berdakwah pian.
Ya bolehlah dikatakan dakwah, kisahnya barang dakwah nih. Padahal kira jauh pang dari kata definisi dakwah sebenarnya. Ya bolehlah dikatakan dakwah lah intinya supaya orang paham. Ulun berdakwah masih nyaman. Kenapa? Nang melindungi ulun masih ada. Guru ulun masih hidup. Mama abah ulun masih hidup. Guru ulun di mana-mana masih hidupan. Alhamdulillah sampai hari ini yang meninggal kawa dihitung jari. Masih banyak yang hidup. Kalau kita ada masalah, guru kita langsung turun tangan. Ma apa turun tangannya? Apakah mahantam orang nama hantam kita? Kada. Guru kita mahantam kita. Justru guru langsung mahantam ke kita bila kita ada masalah. Ya Nur, tuh apa itu? Ikam kenapa nang kayak ini? Mestinya ikam harus kayak ini. Itu kita bisi guru. Alhamdulillah masih banyak penasehat, masih banyak pelindung. Mama abah masih hidup kedua-duanya. Mintuha pun dari bini ulun yang pertama masih hidup kedua-duanya. Pak, terdengar bini pertama lo caget aja. Ngapa gerang? Kada buat tuan guru tu wajar aja babini banyak. Kenapa tuan guru tu wajar babini banyak? Sidin orang berilmu, maulah anak paham adabnya. Kada nang sing kujak-kujak pang. Orang babacaan. Jadi anak nanti terlahir dari benih tuan guru, calon anak-anak soleh insya Allah. Kayak itu makanya dukung guru babini banyak tuh didukung. Itu ini tuan guru babini disariki bapak. Akor aja kah mun guru babini banyak. Akor apa kada? Guru lain laki pian, guru. Guru babini banyak akor kada kah? Nah pacah suara. Kali lagi nah, guru babini banyak akor kada kah? Pian menyambar kada itu apa hubungannya wan guru? Bakula kada, bedang sandak kada, besar pupu kada. Apa melarang sidin? Menjujur sidin, mau ongkosi sidin, tanggung jawab sidin apa pian nasarek? Mudil bener. Ya Allah, binian. Orang babini dua halal dipermasalahkannya. Ya tua ya apa lagi sadar bubuhan pian nih. Ulun tubuh hendak melihat pian nih ahli surga berataan. Di antara jalannya senangkan hati laki pian. Dan laki itu kesenangannya paling senang ya dibiniakan. Akon aja kabo. Ayo ada karas-karas saya dah mau bener deh. Ulun alhamdulillah masih banyak bisi pelindung masih banyak. Tapi kalau Rasulullah siapa yang melindungi lagi Sidin? Waktu itu tuh Abah Mama Sidin dada lagi. Mama Rina Sidin meninggal, Sayyidah Khadijah meninggal. Ayo bayangkan biar berat dakwah Nabi. Kalau kita ada masalah curhat lawan Mama Abah. Curhat lawan paguruan. Alhamdulillah masih banyak kayak itu nah. Tapi Rasulullah beratnya minta ampun. Nah, ini terjadi sebelum kejadian Isra Mi'raj. Maka manusiawi Nabi kita pun ada rasa sedih di hati. Lalu kemudian pada tahun berikutnya Allah Ta'ala memberikan perjalanan yang cukup panjang. Jarak tempuhnya cukup panjang tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Perjalanan ini yang kemudian membuat hati Nabi luar biasa bergembira. Puncak kegembiraan baginda Nabi setelah bertemu dengan Allah Ta'ala. Wa ba'da isra'in urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Pas Nabi sudah selesai Isra, Nabi naik ke atas langit, Nabi pun berdapat dengan Tuhannya yang bercakap-cakap kepadanya. Tidak ada nikmat yang paling nikmat di atas nikmat yang paling nikmat kecuali bertemu dengan orang yang menciptakan nikmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdapat Nabi kita wan Allah plong, semuaan plong. Kada ada lagi beban pikiran macam-macam karena sudah berdapat nang ampunnya diri seorang. Tapi sebelum tak dapat itu diuji. Berat ujiannya. Makanya bisa kita simpulkan tidak mungkin bisa orang itu makrifat kepada Allah kecuali melewati tahapan ujian demi ujian, ujian demi ujian, baru nantinya akan ditembakkan nur makrifat ke dalam hati orang tersebut. Kalau pian kada bisa diuji, jangan mimpi hendak jadi wali. Jangan mimpi dapat makrifat mun kada diuji. Han itu tak
Nabi jadi uji benar, berat benar ujiannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pas sudah Nabi berdapat Allah Ta'ala nyamannya. Nah kayak ini nih kita nih berataan kehendak juga. Kita nih hidup di dunia maok. Dunia nih tempatnya maok. Ad-dunya darul balwa. Dunia nih tempatnya kada nyaman. Dunia nih tempatnya maok. Di dunia nih tempatnya masalah. Kada ada hidup nang kada bermasalah. Dunia nih tempatnya maok. Pas kita istirahat di mana? Di alam barzakh. Itu mulai istirahat kita. Dunia nih tidak ada kata istirahat. Makanya orang wali itu ketika beliau hidup di dunia, mereka sengaja gas, laju-laju. Tujuannya untuk apa? Menikmati kenikmatan yang dikumpulkan uyuh di dunia ini. Nah. Uyuh mengumpulkan di dunia, dinikmati karena di alam barzakh. Itu orang wali sadar bujur nang kakak itu. Itu dulu Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Sewaktu awal beliau merintis pondok pesantren Dalwa, itu beliau merintisnya dalam keadaan susah payah. Gali lobang, tutup lobang, hutang sini, lunasi, berhutang lagi di sini. Lunasi lagi di sini, hutang lagi di sana. Kayak itu terus. Ujian bagi Abuya. Sulit mendapatkan duit demi berdirinya sebuah pondok yang berdasarkan isyarat dari Nabi Muhammad. Abuya itu mendirikan pondok karena mimpi Rasulullah. Rasulullah memberi jam tangan kepada Abuya. Nabi memberi jam tangan kepada Abuya Habib Hasan. Lantas beliau bertemu dengan Said Muhammad Al-Maliki Makkah. Said Muhammad mentafsirkan, wahai Hasan, ente sebentar lagi akan punya pondok pesantren yang nanti pondok pesantren ente akan besar. Itu makna mimpi Nabi memberikan galang jam lawan Abuya. Kan orang wali itu kayak itulah, maulah pondok ada asal-asalan. Itu orang wali itu Masya Allah luar biasa. Pas Sidin sudah mulai imbah tamimpi itu mulai ada jalannya. Di mana jalannya? Ada orang hendak mewakafakan tanah. Tapi tanah itu harus didirikan pondok pesantren. Orang ini sebujurnya kada mau unjuk lawan Abuya, tapi diunjuk kepada Kiai Humaidi ngarannya. Kiai, maukah Kiai kami serahkan tanah? Jar Kiai tadi menjawab, aku mau aja menerima, tapi aku curhat dulu lawan Kiai Hamid Pasuruan. Bila jar Kiai Hamid ambil, aku ambil tanah ikam toh. Jar Kiai Hamid jangan, aku kada mau ambil. Tulak Kiai Humaidi wadah Kiai Hamid. Kiai itu ada orang mau unjuki tanah, orang menyuruh maulah pondok. Paskah gesan ulun kada kah? Jar Kiai Hamid napa? Tanah itu wahai Kiai bisa kuat kalau dipegang keturunan Nabi Muhammad. Kalau kada keturunan Nabi Muhammad, kada kuat memegang tanah itu. Inggih Kiai Humaidi. Berarti intinya ulun kada pas. Ya Kiai Hamid, kada pas ikam. Akhirnya diserahkan, Pak Haji, ulun kada kawan nerima tanah ini karena jar Kiai Hamid ulun kada pas, nang pas Habib. Cari aja Habib siapakah? Asal Habib. Maka orang sugih ini pun tatamu dengan Abuya. Pas Abuya kemudian diserahkan tanah itu, Abuya pun mendirikan pondok pesantren Dalwa. Sebelum itu beliau mimpi diberi jam tangan oleh Nabi Muhammad. Lihat kenyataannya. Mimpi Rasulullah berapa puluh tahun yang lalu sekarang jadi kenyataan. Dalwa menjadi pondok pesantren salah satu pondok yang terbesar ada di Indonesia. Santrinya mulai tingkat rendah sampai atas sudah lebih daripada 15 ribuan. Besar, mewah, megah. Keluarannya, alumninya, Masya Allah. Ini kita di Banjar nih banyak alumni Dalwa. Masya Allah, barokah ilmu mereka. Luar biasa. Itu berkat apa? Pimpinannya sebelum mendirikan mimpi bertemu Rasulullah. Tapi lihat perjuangan Sidin mendapatkan itu. Diuji, mendirikan pondok, gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lobang. Hari-hari kayak itu. Tapi Sidin semangat menjalani itu. Nah sampai Sidin anak meninggal berucap, wahai anak-anakku, Abi memang susah membangun pondok. Tapi percayalah kalian, itu anak Sidin semuanya kumpul. Ya Abu ya Habib Zain, ya Habib Segab Baharun, dan adik-adik beliau yang lain. Semuanya kumpul. Percayalah setelah Abi wafat, kalian tidak akan susah mencari uang. Karena Allah akan gerakkan para donatur-donatur berdatangan untuk membantu pondok ini. Dan itu jadi kenyataan. Kada lapah kada orang mencari duit. Seminggu kata Habib Segab, berapa menggaji tukang? Seminggu itu pengeluarannya berapa? Tapi itu mudah duitnya didapat. Itu berkat karomat Abuya. Beliau bisa dapat seperti itu karena melewati ujian demi ujian, ujian demi ujian.
Ingat, tidak ada orang sukses yang tidak menjalani proses. Semua orang sukses pasti menjalani proses. Ini lihat Pak Arifin nih. Mun kada ada proses, mana mau jadi wakil wali kota? Proses Sidin, proses sekolahnya nang kayak apa, jenjang pendidikannya seperti apa, ujian di tengah perjalanan seperti apa, lalu mencalonkan diri ujiannya nang kayak apa, sudah jadi pulang ujiannya nang kayak apa, macam-macam tak? Ya masyarakat ini dengan otak kada sama, macam-macam pikiran. Bila sudah ada napa-napa aja bisa pemerintah hantup buatnya. Kayak itu tuh Bang. Nah ini nih gara-gara pemerintahan nih jarahan pemerintah lo layaunya. Itu memang risiko ujian. Karena manusia tuh memandang dari sudut pandang yang berbeda. Karena mau pian disamakan, makanya jangan mimpi hidup ini hendak dicintai semua manusia. Jangan mimpi ada orang yang cinta lawan kita dan pasti ada orang yang benci lawan kita. Jangan mimpi pian hendak dicintai orang berataan. Banyak buruai jadang katuju lawan pian. Ingat nang sarik gin banyak nang sarik kayak itu. Jadi jangan petantang petenteng kita mentang-mentang orang banyak katuju lalu kita sekahendak bakal lakukan. Kada orang nang kada katuju gin sing banyak kan. Banyak itu pian dicari-carinya kesalahan kita di mana inya mendengarkan ceramah tuh kada mendengarkan bujur di mana nang pacang tapalatik salah di situ tataknya. Karena bilanya sudah ditatak sebarakannya ke medsos geger. Kan kayak itu tuh panggawian naik followernya, naik subscribernya. Kan kayak itu tuh Bang. Gawian mah adu domba tuan guru lah. Jangan kayak itu hidup. Kan makanya jangan mimpi pian dikatujui orang berataan karena manusia itu memiliki sudut pandang tersendiri. Rancak ulun mengisahkan. Manusia itu karancakan gawiannya ketujuh menilai orang, ketujuh menyalahkan orang. Manusia itu mudah mengoreksi orang lain tapi terlalu susah untuk introspeksi diri sendiri. Itu manusia. Ya jero ulun nang kada kisah tuh Sayyidina Luqman Hakim lah kada salah tuh. Lalu pakai keledai sidin menunggang nya anak menarik. Lalu di kampung, bah orang kampung bungolnya orang tuha, kakak anak halus disuruh narik. Kada pintar lalu-lalu. Nah salah aja sidin. Aku turun tuhai ikam naik. Naiknya anak sidin narik nah jurang bungolnya kakak anak orang tuha disuruh berjalan. Salah pulang. Naik tuhai aja sidin kita berdua aja nunggang keledai nek. Tunggang berdua lalu di kampung kada tahu di kendaraan halus dibuati berdua. Salah pulang aja sidin turunan kita berdua. Turun berdua nah jurang bungolnya ada kendaraan hakon berjalan. 4 macam digawi sidin salah berataan. Ayo pang pian pikirakan sampailah pian nyimpulakan tak. Itulah manusia. Kayak apapun bujurnya kita, amunnya kita berada di pandangan pembenci kita, pasti inya kada katuju. Biar nang kita sampaikan bujur, inya kada katuju. Amunnya pian tuh nah mendengar orang bapandir, tapi orang tuh katuju lawan ulun, pasti nampian dengar pujian-pujian kepada ulun. Orang katuju lawan ulun, bah guru Yanur tuh orangnya kayak ini bagus nang kayak ini. Karena pian tapandir lawan nang mencintai ulun. Coba pian bapandir lawan pembenci ulun, pasti ulun dihapaknya. Wah guru Yanur tuh baca ramah apa pangkisah pak alimnya, apa pambila baca ramah anu layau, kena anu lanji dan disambat. Itu karena kenapa? Karena ini benci. Maka nanti kisahkannya pun pasti nan jahatnya. Kayak itu toh, paham lah pian. Intinya hidup ini apa yuk? Jangan mendengari orang. Mau pian mikirkan orang, biarkan anjing menggonggong, kita taruh saja berkunyong. Baru semini-minik mikirkan orang. Kalau pian mendengarkan pandiran orang, wayah mana pian maju? Wayah mana pian jadi orang sukses? Kalau pian mendengarkan ocehan orang, justru ocehan orang itu jadi tolak ukur pian. Oh orang menyembati aku di sini, berarti aku nih harus kayak ini berbenah diri, kayak itu jadi cambuk supaya jadi orang sukses. Paham lah pian? Ingat kesuksesan tidak akan didapat kalau tidak melalui proses. Orang yang sukses tidak akan pernah sukses kalau tidak menjalani proses. Ingati itu. Abah guru sakumpul kenapa jadi orang hebat? Proses. Dididik paguruan sidin, dididik mama abah sidin, dididik paninian sidin, khususnya nama didik guru bangil, khalwat dimasukkan guru, keluar khalwat dibimbing guru, membuka majelis atas restu guru, sabarataan gerak-gerik dibimbing guru. Wajar sidin jadi orang sukses.
kayak apa amaliyah sidin, kayak apa mujahadah sidin, wajar jadi sukses karena sudah melewati proses. Pertanyaannya, kita nih kaina jadi apa? Ini pertanyaannya, kita nih hendak jadi apa? Profesi kita beda-beda. Apa kita bisa jadi orang sukses seperti beliau? Beliau orang yang dapat husnul khotimah sudah. Berapa juta manusia mendoakan sidin, itu orang sukses. Kita nang kayak ini wayah ini, ulun nang kayak ini bapakayan pinama wale. Pakaian wale, ya walaupun kelakuan masih lale. Tapi kelakuan pakaian nih memang mawale nih dilihat nah. Begamis, beimamah, ayo, macam-macam anu artinya tasbih, bolang gonol, tasbih kayak bigi kaminteng, gonolnya kan pakaian mawali. Pastilah nang bapakaian kayak ini jadi orang sukses kainanya? Belum tentu. Orang sukses sebenarnya bukan diukur dengan ukuran dunia, tapi orang sukses sebenarnya diukur ketika ia dapat mengucapkan la ilaha illallah ketika sakaratil maut. Abah guru tuh contoh orang sukses. Rasulullah orang yang paling sukses. Abah guru contoh orang yang sukses. Kita nih sukses kakada kakena. Itu dipikirkan tuh. Jangan buai mau ukur sukses tuh lawan dunia terus. Karena jangan binir nih mau ukur bila sukses dunia aja. Bila banyak berduit sukses aja laki tak. Bila laki kada berduit kada sukses jar. Duit aja lah kunci kesuksesan. Duit tuh buai kada dibawa mati. Memang, tapi hidup kada berduit rasa mati. Tapi yang kita ingat kan duit kada dibawa mati kan gitu. Kita ini pikirkan lah, tuan guru pastilah matinya husnul khatimah, belum tentu. Orang nang ahli sembahyang macam-macam menyunat pastilah husnul khatimah, belum tentu. Kita ini berataan masih misterius. Makanya nah, hidup di dunia ini ingat kayak itu nah. Ingat. Rasulullah sudah jadi orang sukses mencontohkan nangka ini. Kita kayak apa? Kita nangka kayak apa kena ganalnya? Kita kemudiannya kayak apa Tuhannya? Nah makanya ulun tuh pak rancak ada menyambat bercita-cita. Ulun kedusah gin lawas-lawas hidup di dunia nih. Lapah, uyuh. Karena tadi sadar ad-dunya darul balwa. Dunia nih tempatnya lapah. Ulun udah rancak ulun nyambat mun Tuhan berkenan maambili ulun umur 40 tahun cukup. Mati ya lagi. Bapak belalapah hidup bapak panjang umur. Nyanyok hidup di dunia nih pian kalawasan. Apalagi mendekati kiamat nih makinnya uyuh. Baik cepat mati. Wah guru aja pian bahasa sambat kayak itu boleh lah berdoa cepat mati. Dalam kitab boleh berdoa minta cepat mati mun kita hidup di zaman fitnah. Wah ini zaman fitnah sudah boleh minta handap umur, boleh. Makanya ulun berdoa ya Allah 40 gin cukup aja hidup nih, dosah lebih. Nabi 63, abah guru sakumpul 63, guru Bakri 54, guru Bakri Bahari 54. Itu karena ucapan abah guru juga ya. Pas guru Bakri datang ke sakumpul hendak mendirikan pondok Al Mursyidul Amin itu, ujar abah guru berucap napa? Bakri ikam ku doakan berumur lebih pada 50. Lebih pada 50 sawat haja ikam melihat pesantren ikam maju. Kasyapnya abah guru jadi kenyataan. Al Mursyidul Amin sudah maju, umur guru Bakri 54 meninggal beliau. Kasyapnya abah guru tuh. Sidin 54. Abah Haji guru Zuhdi 48. Kan 48 meninggal. Ada guru-guru yang lain macam-macam umurnya. Nah ulun minta 40 aja kan mati ya lagi. Kada bala lawas. 23 April ini umur ulun 31. 23 April. Jadi 9 tahun ya lagi mati. Kada bala lapah ya lo. Nah, jadi nyaman hidup nih kada tapi mau kada. Amun jar guru berjalan bakuliling 7 tahun. Jalan nih aja bakuliling 7 tahun. Ini bakuliling sudah parak 2 tahun, berarti 5 tahun aja lagi jatahnya. 3 tahun masih simpun 40 mati ya lagi. Itu makanya sebelum 40 nina mangges benar hendak babini 2 3 4 to. Kayaknya lama sudah 40 kan mati wara lagi tampulu wages nina, tampulu anom nina hendak babini banyak. Jadi ibu-ibu dengari talinga baik-baik.
Bila ulun babini 2, 3 sampai 4 pian jangan takajut. Nah, jangan takajut dan jangan tumbur. Ngatakan jangan tumbur karena di medsos ianya menyebarkan aja bini gurianur sakoleh nang ini jar. Binian tau begambar berdua wan ulun kan andaknya di Facebook. Rame aja komen ini sekolah aja bini gurianur nang kedua. Jar. Dusta bu itu nang ketiga gitu. Ya Allah ya Rabbi. Han kayak itu bu jadi hidup nih bisi planning masing-masing. Bisi rumus. Sadar aja dunia ini tempatnya bala, tempatnya kada nyaman. Nah makanya tampulu kita hidup tugas pokok kita. Apa tugas pokok kita hidup di dunia? Rasulullah kawa berdapat Allah, kawa menikmati makrifat dengan Allah. Tugas kita di dunia kayak itu juga. Sebelum kita mati harus dapat makrifat. Usahakan itu. Kayak apa kita dapat makrifat? Belajar. Maulah kada belajar. Guru-guru di Banjar ini banyak aja baca tauhid sifat 20 banyak, memindandui Tuhan kayak apa, kelakuan di begamatan dibujuri. Kayak itu, bahari buntat, wah ini jangan lagi. Bahari sembahyang balang kambingan, wah ini jangan lagi. Wah ini balang hadangan guru aja banget karannya. Bahari balang kambingan, wah ini ampe. Sudah bahari jarang ke masjid, wah ini rancak ke masjid. Berbenah diri. Jadi berbenah diri, ayo bebaik kayak itu. Nah, sama-sama kita bebaik. Ulun bagamatan berubah, ulun bagamatan bebaik. Banyak tugas dari guru yang menanti di hadapan. Makanya Pak, Bu, planning dakwah kami ini berat. Berat. Karena guru menggariskan dakwah ikam harus ke ini, harus ke ini. Jadi jangan pian kira kita ini berjalan asal-asalan kayak itu nah. Kita ini ada planning, ada rencana dakwah itu. Termasuk bagian daripada rencana dakwah ulun setelah bilanya Ramadan ulun tuh libur total. Itu memang dari guru kayak itu. Bilanya Ramadan ente stop. 11 bulan sudah ente dakwah, 1 bulan ente amalan. Itu dari guru kayak itu resepnya. Nah setelah Ramadan kita ada resep baru lagi. Kayak itu, guru menyuruh memfokuskan dakwah di majelis haja, majelis rutinan. Lalu jarsidin ikam kurangi, tablik tuh dikurangi. Apalagi saprah amal, jangan lagi. Jarsidin nah makanya ulun pengumuman salajurna. Rajin-rajin ulun melelang selendang, payuh haja 50 juta. Payuh haja salawi juta, 10 juta. Gasan pembangunan, minta maaf, imbah Ramadan ulun kada lagi. Bila hendak saprah amal, balelang-lelang ulun kada narima. Bukan alasan apa-apa, karena menjalankan perintah sidin. Itu kada usah lagi. Mun hendak jua pencarian dana, pintar-pintar panitia. Kayak apa guru jar? Bawarung amal siangnya. Imbah itu malamnya orang banyak tak kumpulan, warung amal masih kayaknya hanya berjual pinarang hati. Kayak itu aja gin, menjualnya dilarangi. Kayak itu narajin 5.000, jual 10.000. Seigi hintalo toh. Hintalo tuh lapah maulah tahulah. Mengeluarkan ngento bilang mahajan itek mengeluarkan. Kadanya nyamanan kak, jadi itek bila tak keluar kak aja sakit kalau ada gegempangan maka berapa igi nang keluar nginto ayo jual 10.000 atau 5 walas kayak itu nah. Oke haja mun hendak pencarian dana mengulilingakan selendang tapi balelang kada lagi. Kenapa? Dilihat oleh sidin sudah. Aku lihati je sidin mun dakwah di situ nyawa luput benar. Kenapa? Ilmunya sedikitannya. Orang fokus mencari duit ya sudah daripada aja baca ramah toh. Jangan nang sakakali habalelang tunggal kayak itu nah. Jadi kan usahakin jarsidin aku mah handaki ini geser ulun lah ulun kada nyalahkan orang hendak belelang maraha guru lain hendak maisi acara lelang maraha ni ulun kada nyamber orang ni ulun supaya tahu karena ulun dengar dari asisten ulun banyak benar nama minta hendak saprah amal nah malam ini ulun jelasakan sudah kada lagi narima saprah amal kayak itu nah apa rajin jam 2 nyerbulik saprah amal kan mak iya mun karena giliran bini tuha mun takkan anak andong ya pak kan kayak itu tak kan kayak itu tuh jadi anu dimamaklumi lah kayak itu. Ini memang planning dakwah itu berat
Sampai memang ada dari guru menggariskan amunnya kawa kena sampai waktunya ikam bola pondok. Aja ulun tampung aja perintah sidin munya kawa inggi kada kawa kada Pokoknya aja ulun 40 mati. Itu aja. Mun Tuhan ngabulakan, tapi mun pian kena melihat ulun panjang aja umur berarti Tuhan kada ngabulkan tak. Mun Tuhan ngabulakan 40 mati ya lagi. Munnya kada ya berapa kata sarasidin esokin jadi ada apa aja esok Jumat melaran bebas siksa kubur yalah adalah malaikat man rabbuka kada lagi hari Jumat mate malam ini ingin sama yalah bulik nih mate nah nyaman yalah ada nah mate lah pasti di dan hakonnya ada nah babini lah ada tapi bila ada lah nah mati dan hakonnya dua nih kita nih. Nah inilah ma'asyiral muslimin, jadi perjalanan Isra Mi'raj ini pada intinya perjalanan seorang hamba yang menemukan kepada Tuhannya, yang sudah bertamuan lawan Tuhannya. Istilah kita dapat ma'rifat, istilah kita nih kalau Nabi kan bertamuan langsung, kalau kita dapat ma'rifat. Nah tapi proses Nabi sampai itu melalui tahapan macam-macam, diuji itu, diuji ini, diuji macam-macam. Kalau kita ingin dapat ma'rifat maka harus menempuh ujian-ujian tersebut. Paham aja lokolah, paham aja lokolah berataan lah. Ulun kada bisa memahamakan Allah Ta'ala jua nampun gawian. Dinta itu simpon dah berataan kayak itu. Pertanyaan terakhir, session terakhir ini, apakah ibu-ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Jawab bu, ini pertanyaan terakhir, bisnya ampihan. Apakah ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Ya sudah, kalau ibu tidak mengizinkan, kami mainkan cara kami sendiri. Ya Allah, maaf ulun bulah, minta rela bulah bapandir kisah kayak inilah. Mungkin hati pian tersinggung. Iyalah bo, mungkin ada pian sarik lawan ulun. Tapi ulun dapat takut, nah ulun bakisah poligami, apa pian sarik lawan ulun? Jujur, sarik apa kada? Binian, sarik apa kada? Alhamdulillah. Mun pian kada sarik, ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Hidup poligami, bagus bo. Asal jangan laki ulun. Elah ibu nih hidup-hidup mana wani izinakan laki kawin. Cerita terakhir bu. Ini terakhir cerita. Bisnya ampihan. Ulun ada bisi guru, bini sidin seikong asalnya. Lalu bini sidin ini tamimpi Rasulullah. Ujar Rasulullah, kawinakan laki ikam lawan muridnya nang Bangaran si Anu binti si Anu. Maka bini guru ini bangun guring langsung menyuruh lakinya mengawini anak murid tadi. Jadi guru ini pun kawin. Walaupun sakit perasaan bini pertama, tapi ini perintah Rasulullah. Biarlah hatiku yang sakit, yang penting aku dapat ridhonya Rasulullah. Nah itu kisah guru kita. Nah ulun takunakan wan ibu-ibu, kalau ibu hidup ini mau kada mimpi Rasulullah bo? Mau. Seandainya Nabi masuk dalam mimpi pian tapi nyuruh pian ngawinakan laki, pian mau apa kada? Bagus. Bibinian mau mengawinakan atas perintah Nabi Muhammad. Karena itu pertanda bibinian kita lebih cinta kepada Nabi Muhammad. Kada apa-apa melepaskan laki, artinya laki dibagi lawan orang, yang penting dapat ridho Nabi Muhammad. Bagus bu enang itu, kami sudah tahu jawabannya. Alhamdulillah. Pesan ulun kepada lelakian, kencangkan doa pian kepada Allah agar bini pian tak mimpi Rasulullah. Dan Rasulullah mimpinya itu menyuruh bini kita mengawinakan kita. Nah itu semoga. Kenapa bo? Apanya aja? Kadang dengar ulan. Maamin akan benar. Siapa? Pak Arifin. Hati-hati Pak Arifin boleh ke rumah nih pian. Pak Arifin jadi tersangkanya ya Pak. Ibu-ibu nih. Allahu Akbar. Kada apa-apa Sidin sebagai wakil wali kota kan turut bergembira, di mana masyarakatnya bahagia, beliau pun ikut bahagia kan kayak itu.
Bah ibu nih juga. Nah itu coba kisah paampihannya. Jadi pasan wan lakian kencangkan doa buhan pian. Mudahan biniku tak mimpi Rasulullah. Mudahan biniku tak mimpi Rasulullah. Tapi mimpinya Rasulullah mau menyuruh mengawinkan kita. Nah, gitu. Ini kadang kau bekutik lagi bila Nabi menyuruh. Muntuan guru hama anyakin kayak ini tatap jawabannya. Hakon kada bo. Nah yalah. Jadi Rasulullah aja kuncinya lagi. Nah itu aja nanti sampaikan mudahan pian kau menyimpulkan sorangan ulun lapah dinyimpulkan. Jadi pian aja nyimpulkan sorangan inilah ulun sampaikan ulun minta rela aman ada salah ada khilaf minta redha minta halal zahir batin dunia akhirat on pian barataan mudahan nah hadir barataan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal kabul barataan hajat nah mana tahutang mudahan lakas lunas nang mana garing mudahan lakas ampe nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum baanak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya paasian salihin salihat mudahan kita baratan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat hidup beriman meninggal pun membawa iman bibarakatin nabi wa ahli baitih wa bihormati syahri sya'ban wa bibarakati syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari amin ya rabbal alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.